Ikinakatakot kang estudyanteng si Don Pauline De Llosa kan Tabaco National High School ang pagburubalyo sa tinampo. Kaya pigsisiguro niya ng gadnaante siya magbalyo, mayo ng mga paabot na bihikulo. Kan nakalis na semana kan magkaigwaning Good Governance Youth Forum on Road Safety ang sa indang eskwelahan. Bagay na sa iyan ng gad na pigpapasalamat. Sa siring kayang inisyatibo mas nadudugangan ang sa iyang kaaraman sa pag-ibitar sa diskwido sa tinampo. One of the benefits po nito is parang this program will make us more aware of the risks na nasa road. And since many of the people right now is parang mga minors po sila na gustong-gusto na mag-drive outside ng roads, kumbaga sa national highway, parang dito pa lang is maging aware na sila sa mga traffic rules and mga regulations. Sigun sa nag-organisar kang aktibidad na si Teacher Hansel Burse, dapat magpuon sa eskwelahan ang mga siring na aktibidad. Urog pang saro sa mga vulnerable sa mga diskwido sa tinampo ang mga hobenes. For this time around naman, we focus on road safety because first nga, road safety month. Second, we won last year sa UP Diliman as first place sa Road Safety Innovation Contest. And we want that achievement to continue through this activity po. Presente sa forum si Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon. Inumaw man kan opisyal ang inisyatibong inikang eskwelahan. Urog na nagdadakol ang bilang kan mga pigbabawian ng buhay huli kan mga diskwido sa tinampo. This is a welcome development, especially in giving forums about the road safety. Nowadays, one of the primary concerns na sa tuya pong kinakampam is the road accident. I commend the Tabaco National High School for having this kind of a forum so that we can educate our students, senior high students, with regard to the road safety na dapat as early as now, dapat knowledgeable as in maaraman na po ninda. Total na 800 na grade 12 students sa Humanities and Social Sciences ang nagpartisipar sa nasambit na pagdiripon. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.